La maladie est dans la bouche, et quand on parle, ça se donne dans la maladie. La maladie est dans la bouche, et quand on parle, ça peut sortir la maladie. On n'a pas compris. Je dis que la maladie est dans la bouche et quand on parle, ça fait sortir la maladie. Je suis saint d'esprit parce que je sais où est la maladie. Le jour rétrécit. Corps se déshabille, plie ses vêtements. Par la fenêtre ouverte, il entend la foule disloquée rôder sous les grands arbres verts. Ses polémiques, ses sanglots suspects, ses gifles invisibles, ses rancunes, ses passions, sa crasse. Le piétinement inarticulé de sa cervelle saturée d'opinion. Les yeux cernés, fatigués d'anticiper les coups, corps lève un verre à l'angoisse. La salive, le vent, le réel et le dégoût se mélangent dans son œsophage. Les pensées se fixent maladroitement dans son cerveau mal fait. Corps existe, puis efface tout, puis existe, puis efface tout, puis existe, puis efface tout, puis existe, puis efface tout, ainsi de suite, jusqu'au déclin du jour, pour conjurer la menace du lendemain, pour conjurer les tressaillements de son intelligence aiguë, résultat de son impuissance à dire. Corps dépose son nom sur la table de chevet, puis fouille doucement le lit. Sa main tend le drap, il flotte un moment assailli par les courants d'air. Sa colonne vertébrale se renverse dans les draps, tout un pan de corps brûle dans les derniers rayons de lumière. La poussière pétille au-dessus de sa poitrine. Le grincement des imbéciles s'écarquille dans sa tête, phosphorescent. Il creuse des galeries. Le sommeil ne vient pas. Des mots déchirés replient leurs pattes au plus profond de crâne. Corps descend dans un gouffre mélangé de nerfs et de sueur. Tous ses pores travaillent en cadence avec sa respiration. Ses muscles sont secoués de spasmes. Ses mollets frémissent. La nuit est paisible. Corps sait qu'il restera seul, qu'il finira seul, qu'il devra partir seul. Corps compte les jours passés sans corps, puis les jours à venir sans corps. Corps ferme les yeux, l'oreille appuyée contre son épaule. On dirait qu'il crève, la gueule ouverte, à la fois splendide et pourri. Corps part de l'autre côté, il vole en ligne droite. Qu'est-ce que corps serait sans sa langue avec simplement des ailes? Le sang ronfle dans ses veines, ses poumons sifflent, s'abaisse chaque fois que l'air sort de ses narines. Corps bave, sa bouche laisse des traces sur l'oreiller. Corps est paralysé au fond de la mer, ses pupilles se contractent. Corps gémit faiblement, ses bras ne bougent plus, allongés dans le matelas creusé. Corps rapetisse, corps n'a plus ni bras, ni jambes, ni tête. Corps n'est plus qu'un mot, corps est gorge, corps est dent, corps est flaque. Corps est langue, corps est viande, corps est monde, corps est forêt. Corps est né d'un œuf, né d'une phalange, né une fois encore vomi au pied du monde. Corps en remplace un autre à l'infini, qu'il entend respirer en lui, se déplacer en lui, s'égarer en lui. Il y a une main dans sa main, une tête dans sa tête. Corps n'est qu'un remplaçant. La sensation du corps manquant revient sans cesse. Corps est hanté par le corps précédent, un corps lointain couvert de sueur. Corps voudrait retrouver ses membres. Corps est impassible. Ses pupilles palpitent au rythme de son cerveau. Quelque chose d'important s'est échoué au fond de lui. Des grands mots qui forment une grande plaie, presque invisible. Une grande plaie qui fait craquer la réalité. Une parole de sang et de tripes qui ne franchit pas le rempart de la peau. Corps essaye de tirer hors de lui corps du dessous. Corps du dessous est extravagant, furieux, sauvage et possédé. Corps du dessous a les lèvres retroussées par la faim. Corps du dessous halète et renifle. Ses rugissements détraquent les bruits du monde extérieur. Corps du dessous vient parfois se percher à la surface pour fonder une dérive qui ne guérit rien. Corps du dessous contemple corps du dessus qu'il n'ose pas encore occuper. Corps du dessus est une impasse. Corps du dessous serre les paroles de toutes ses forces entre ses dents. Corps devient une grande chose froide. Corps change de place dans le lit. On attend corps dans plusieurs pays, on attend de corps qu'il finisse le monde, mais corps sort très peu. Corps est mou sans salive. La nuit est longue, se perd au milieu de son plexus. Allongé entre deux oreillers, corps jette un faible cri, bégaye dans le noir. Corps s'ouvre avant de se refermer à nouveau. Corps est séparé du monde.
Sa tête est perdue, et si personne ne venait la ramasser? Corps a perdu quelque chose. Qu'est-ce que corps a fait de son corps? Corps produit en excès des émotions violentes. Corps se retourne et tombe sur le flanc. La détresse fouille sa poitrine. Dans le grand silence, les cauchemars renaissent. Corps se disperse dans la chambre, les cheveux collés de sueur, la poitrine trouée par des petits hoquets. Sa langue fouille les recoins de sa bouche empâtée. Les pensées souterraines circulent dans sa matière visqueuse. Le réel se désorganise, les images se bousculent, épaississent la nuit. Corps est un nœud qui se contracte, une crampe impossible dans l'ordre fixe du réel. Corps devient un cercle, une nuée d'êtres vivants et d'objets s'effondre au centre du cercle. Nous tous, séparés les uns des autres, comme un ensemble dans ta tête particulière, avons grand besoin de lumière. Nous tous, séparés les uns des autres, comme un ensemble dans ta tête particulière, population détraquée par les rêves, sous ta peau interminablement, nous n'avons cessé d'affronter ta disparition possible. Nous tous, séparés les uns des autres, déplacement et répétition dans ta tête particulière, population interne et confusion et fureur de vivre du corps à l'intérieur duquel nous sommes ensevelis. Nous tous recouverts par la nuit, sommes des coups que le corps a reçus. Nous tous, population d'organes retranchés, poumons, débris, hémorragie défaite. Nous tous pris au piège dans le corps déserté. Nous tous mots errants nés de la douleur. Nous tous acharnement, vague espoir, exil, nausée. Nous tous que tes mains très longues mettent au dehors. Nous tous, nous ne cessons de nous ronger, serons-nous entendus un jour? Nous tous, contorsions à peine perceptibles, sale chose prise au piège dans le rêve noir de tes yeux. Nous tous, tombés du jour, habités par des souvenirs redoutables. Nous tous, la régression en ton centre, dauphin qui aspire la bave, queue du chien, escargot de sang, piaffant dans le vent, flaque obscène née d'une phalange. Nous tous, mâchoires accroupies dans les vomissures du bonheur, enfants grenouilles accouchés par les roses. Nous tous, coassement des reins alcooliques, claudication de ta mémoire épave. Nous tous, cicatrices maudites des roseaux violets, gencives du massacre, à plat ventre dans l'impasse. Rire brûlés aux tétons trapus, plouc rectangulaire suspendu aux palpitations de cailloux, triple cuisson des mouches de la mort, peuple tombé de punaises, pelure de pénombre, bois du vent souillé de pisse, artère paralytique de l'existence, nous tous, peuple considérable de souffle court, gigantesque entreprise de hockey héroïque, révolution de sueur froide que les charognes élargissent. Nous tous, ronces des lavabos mécaniques, nous tous, écume de singe, brouillard de bave et de crocs, croûte du crâne fléau, cils des sourcils sapins, nous tous nus que ployés des terrains vagues, jeunes femmes folles et terrassées, fausses couches de l'asile des veaux, clavicule de la braise, enfants de l'aveuglement mauvais, petits rongeurs de tes pupilles goudrons, nous tous armés de nos langues dures, clapotant dans ta mer intérieure, va-et-vient de crânes fantômes hurlant dans tes caniveaux sous haute tension, nous tous, théoriciens de la panique, veuve de la fuite, administrateur d'éternité, consommateur de carrelage, guillotinaire de torchons, manipulateur de genoux, suceur de lobes, né d'un œuf de sueur, né d'une phalange de lièvre, perroquet né une fois encore, nous tous, nous constituons une nouvelle religion volie au pied du monde, cadeau à la France, tombeau de la pensée à droite, exécution de la précaution utopique, mur du mur, trou du trou, mot du mot, souterrain du cauchemar, œil de l'œil perdu, nous tous de petite taille, nombril de l'ombre, aggravés par des cordons de chiens muets, allaitement des fourmis squelettiques, allaitement des animaux en peluche, allaitement des porcs, démantèlement de la grenade, nous tous, séparés les uns des autres. Problème de la solution, comme un ensemble dans ta tête particulière, nous tous sommes tendus à l'extrême. Nous tous prenons soin du temps enseveli dans le cercle. Nous nous approchons de la déchirure. Nous tous, images isolées les unes des autres, voulons donner corps à l'effondrement. Nous tous qui savons l'importance de l'effondrement, qui savons l'importance de faire grandir le malaise. Nous tous allons retourner ta langue et jaillir par ton front.
l'époque s'enfuyant. Moi, le million par tous les trous s'enfuyant. Moi, le million s'enfuyant, le tout partout du million convulsif. La totalité du tout partout giclé du million. Le million des coins de rue. Le souffle du million livide. Les jambes du million blanc et sportif. L'opinion du million domestiqué sur le million servile. Le million stable et convenable qui stimule le marché million. Le marché million qui voudrait voir dégénérer les hommes par millions. La grande paix conviviale des millions sans pitié qui usent des millions de cadavres. Les détenteurs du million qui jouissent du million des perdants. La mauvaise mémoire du million mécanique. Les petites griffes du million contemporain et urbain hostile à l'immonde plainte du mauvais petit million. Moi, le million s'enfuyant, terrible dans un tas d'ordures, civils engloutis et roublards, civils dupes amollis, hommes moyens affamés s'enfuyant, sciant, s'excitant l'unanimité, s'excitant le grand stationnaire, s'enfuyant, s'échappant le regard fixe. Moi, la violence du choc, moi, le choc des foutus de nous, moi, la violence des foutus, les foutus, le moi de la violence, du choc, les nous du foutu, les mensonges des vendus, la violence des foutus furieux, moi, le foutu en ventre sale, le foutu de nous vendus, le foutu de nous tués aujourd'hui, le foutu de nous forcés qui bouge en dernier, moi, le million foutu par tous les trous tués aujourd'hui, moi, le million le fond de l'homme menaçant, moi, le million foutu intolérable, moi, le million des foutus si pénibles à la longue, qui continue à se relever si pénible, le million si pénible, la forêt du million qui pousse, le million qu'on donne pas cher du million des foutus de nous surpris d'être encore debout, qu'on essaye de ramener violemment à terre. Moi, la violence des foutus debout. Moi, la forêt des foutus devant la lune. Moi, le choc des foutus contre la lune. La forêt des foutus endormis arrachés par millions. Le poumon bloqué des foutus brûlants. La paralysie des foutus qui travaillent à se faire foutre. La fuite des foutus en mer. Le petit battement des foutus qui flottent au fond du monde. Le plancton des foutus en suspension dans un océan de foutre. La brutale élévation du niveau de foutaise. La défuturestation de la planète. L'arrachement des grands foutus vivants par le grand foutu plat. L'incroyable densité du foutu qui pense bien, en guerre contre les foutus vivants. Toute ma vie foutue par les désirs abjects du foutu qui pense bien. Le grand foutu fluide, ulcéré par les foutus en lutte. Fluides deviendront les foutus vivants, décide le grand foutu cupide. Fluides, informes et horizontaux deviendront les foutus liquides avant de s'écouler dans les canalisations. Liquidons les foutus liquides qui fissurent la douceur de vivre du grand foutu cynique. Fluides deviendront les foutus enfermés du matin au soir qui poussent, triplent et débordent. Cette marée haute de foutus petits et gras, ce flot de foutus sourds qui ruisselle et suinte dans le grand foutu prospère. Engloutissons les foutus noyés qui glissent sans bruit les uns sur les autres avant de prendre définitivement la forme du grand foutu avide. Flexibles deviendront les foutus sulfuriques, le dos courbé dans les chantiers et les carrières, fléchis, les foutus agrochimiques, aux mains rongées, pliés dans les fermes, les hangars et les voitures, accroupis, les vieux foutus bouchers qui transpirent et travaillent au tissage de carpettes, au cirage de pompes funèbres. Les foutus fluides aux traits tirés circuleront harmonieusement, sans à-coups et sans révolte, reliés entre eux par leurs petites pattes pour protéger le grand foutu vorace. Foutu déclin, foutu foule croyante, foutu poids perdu, foutu accident des volontés libres, foutu spasme, foutu bien le froid. Je m'appelle Babak. Tout le monde me sait. Seule depuis que je suis née. Sans début ni fin. Je n'existe pas encore. J'ai toujours existé. Entre la vie et la mort. Entre les temps. Face à face avec Ide, qui ne vaut pas grand-chose. Babak est le nom de Babak qui n'a plus de nom. Le meilleur nom pour tout ce qui se compose et se décompose dans la chute. Je me soustrais à l'intérêt général, au territoire, au cri pathétique. J'ai remplacé mon père par Babak.
J'ai remplacé ma faim par Babac. J'ai remplacé l'air par Babac. J'ai remplacé les bombardements de masse par Babac. Le monde entier est Babac. Je me tiens tout entière dans l'ombre. Rien ne m'en fera sortir. Je m'appelle Babac. Je viens de la mer. Je suis moins que vous. Je devrais me taire. Condamné aux travaux forcés aux îles du salut, je n'ai jamais vu mon visage. Accusé d'avoir couché avec mon père. Accusé d'avoir couché avec mon fils. Accusé d'avoir couché avec les bêtes. Accusé d'avoir couché avec l'ennemi. Accusé d'avoir causé la pauvreté. Accusé d'avoir provoqué l'épidémie. Accusé d'avoir comploté. Accusé d'avoir maudit mes voisins. Accusé d'avoir séduit le violeur. Accusé d'avoir accusé le violeur. Accusé de n'avoir pas pleuré. Accusé d'avoir été engrossé. Accusé de l'avoir caché. Accusé d'avoir accouché furtivement d'une fille. Accusé d'être une fille. Accusé d'avoir fait cuire ma fille. Accusé d'avoir jeté le corps dans un puits. Accusé d'avoir empoisonné mon mari. Accusé d'avoir incendié le bâtiment. Accusé d'immoralité. Accusé d'être l'erreur. Accusé par le greffier. Accusé par le procureur. Accusé par mon père. Accusé par mes frères. Accusé par mes voisins. Accusé par le chirurgien. Accusé par le curé. Accusé d'avoir désiré. Accusé d'avoir désiré devenir. Accusé d'être devenue. Accusé d'être devenue désirante. Le corps inspecté, le sexe fouillé par les mains désirantes des accusateurs désirés de brûler mon désir. Accusé tous les 2 ou 3 jours. Tué tous les 2 jours. Tué 50 000 fois l'année. Je signais les procès-verbaux d'une croix. Plusieurs litres d'eau dans la bouche. Condamné à être brûlé. Condamné au bannissement perpétuel. Condamné à l'étranglement. Et je dis comme je le récite de lundi. Je n'ai jamais su quelle était ma faute. Jamais je me fis du mal. J'étais plus bas que tout. Plus bas que tout. Je m'appelle Babac. Je continue à nier. Bête immobile, je suis né du feu. Suspendu en place de grève, c'est d'ici que je parle. Suspendu en place de grève, coupable d'avoir vu à travers leur peau. Suspendu en place de grève, je regarde vers le centre de la bête. Suspendu en place de grève, attentat mental au milieu de leur regard. Suspendu en place de grève, leurs yeux pointus manipulent mes seins durs. Suspendu en place de grève, leurs coups tendus reniflent mon odeur de femme cuite. Suspendu en place de grève, séparé de mes bras, séparé de mes mains, séparé de mon ventre, séparé de mes jambes, mon cri reste figé, mon cri reste seul. Suspendu en place de grève, suspendu en place de grève, l'œil de la foule gémit afin que le ciel fasse du sang. Suspendu en place de grève, usé par le sifflement des insultes, usé par le ciel dont je suis la proie, un ciel de visage blanc et détraqué, un ciel aux yeux luisants, aux lèvres molles, qui scande mon nom à pleine gorge. Le ciel tout autour voit la mort, un ciel de bile et de haine, un ciel de métal et de cendre, un ciel de crachat et de cul, un ciel de grillé de fer, un ciel de jets de pierre, un ciel de vengeance particulière qui de mon corps est le propriétaire. Je me couche à cet endroit profond du ciel, transpercé de cris d'oiseaux où les vers et les mouches volent en éclats. Son grand gosier digère lentement mes paupières démolies. Un ciel de cailloux et d'entrailles se répand sous mes pieds. Au ras du sol, un gros pigeon picore les vers de ma révolte. Je m'appelle Babac. Bête immobile, je ne réponds qu'à des signaux. Partout. Il y en a partout. Des signaux qui se déplacent à l'horizontale. Comme des fragments, comme des coupures qui se décollent des murs ou des visages, qui me renvoient toujours à ceci, communiquer est un échec semblant, chaque signal a son poids, un poids qui m'enfonce dans le sous-sol, au dehors de ce que nous parlons. Je reste à une certaine profondeur, couché au centre de la terre, traversé le courant d'air, les humains perdus de leur intérêt. Leur entreprise de vengeance me laisse sans rien, ils m'ont injecté leur venin, je ne les vois plus qu'en rêve, je tords dans mes oreilles leur bouche est cruelle, ça me donne envie de sang. Je me glisse la nuit sous leurs paupières, je me cache dans leurs yeux pour y enfoncer mes os. Je suis arrivée là par erreur, dans ce continent hostile, myope et amnésique. Mon cri noir habite tout le pays. Bête immobile, j'ai fait entrer dans mon cœur la dureté frémissante des mortes brusquement. Ma salive a le goût de cendre. Il ne me reste qu'un œil endolori, arborescent, dont le bruit blanc creuse les consciences. Un œil sec qui met à mort toutes les charbonnées. Bête immobile, je ne me déplace plus, je suis tout en bas, il ne me voit pas.
Je prends racine dans la lumière noire. Par terre, Babac, ployé Babac. Maudite Babac, hérissée, pleine de lune, ivre de rats. J'habite provisoirement le lit épais du torrent. C'est ici que je guéris. Les vagues emportent mes joues, je m'appelle Babac, usé par le craquement des orages, usé par le déchirement des arbres, usé par le vent dans les artères, usé par les chansons brisées des esclaves, usé par les cris des couteaux. La mousse mange mes cuisses, les arbres me poussent à travers le corps et creusent des couloirs profonds où les abeilles s'engouffrent. Je me nourris de poissons, leurs petits pois glacés glissent le long de ma gorge jusqu'à trouver la terre. Les sauterelles escaladent mes paumes humides, un crabe solitaire traîne sa carapace dans mes poumons. Prisonniers de la lune, les papillons de nuit vomissent sur les chrysanthèmes. Leurs cris résonnent dans ma bouche ouverte. Je vis au milieu d'eux, parcouru de frissons. C'est ici que je repose, dans les ondulations de l'eau. Je n'ai pas de lèvres, je parle sans bruit. Ils n'ont pas détruit en moi ce qui annule leur langue. Ma parole est encore lente, elle roule dans l'ombre douce. Je la perds de vue parfois, je retiens les mots entre ma peau et mes os, enfermés dans mon corps où jamais le cœur ne bat. Il cogne mes dents. Je me divise, je me prolonge. La bave scintille, des veines battent, des muscles se tendent, des dents convulsives rongent l'aube. Il n'y a plus une seule Babac, il y a un raccordement de Babac, une longue enfilade de crocs cosmiques et de narines bleuies qui s'opposent à l'univers. La distinction des Babac est impossible. Je bégaye par millions, circonscrite dans la minorité muette et indivisible. Je m'appelle Babac. Bête immobile, j'ai de nouveaux yeux. Je vais crever la surface, détruire leur injustice avec humilité. Le monde s'apaisera. Est-ce que ce fut sur plusieurs jours ou plusieurs mois, ou même plusieurs années? Ou est-ce que ça se produisit d'un coup sec sur cette rive de la Seine où je m'allongeais par terre, rétractant mes yeux, mon nez, mes bras afin de ne plus voir pour vivre? Ou est-ce que ce fut quand je te faisais répéter à 17 reprises un mot que tu n'articulais pas? Est-ce que je suis restée enfermée dans un mot que tu n'articulais pas? Suis-je restée là, un mot plaqué sur ma figure qui faisait des bruits de rats, avant que mon visage ne s'écrase contre le mur? Suis-je restée dans ce mur? Ai-je fini comme un rat ou suis-je devenue un mot rasant les murs? Je roulais dans les escaliers, je n'arrêtais plus de trembler. C'était en hiver et de trembler dans l'hiver, je me remettais en suffocant. D'hiver en hiver, tremblante sous le poids des hivers suffocants, je n'arrêtais plus de plier dans les escaliers. Plusieurs années durant, je restais enfermée dans un hiver tremblant d'escalier. Comment ai-je pu rouler si longtemps dans ces escaliers? Me relever et me remettre à rouler si longtemps dans ces escaliers? Me relever et me remettre à rouler si longtemps dans cette époque pleine d'escaliers et d'enfants salis? Est-ce que ce mot grattait sous ta peau, rongeait les meubles et les rideaux? S'était-il réfugié sous ton lit? Est-ce que ce mot coupéra ta fuite comme la peste? Est-ce qu'il a propagé ta peste? Est-ce qu'il fallait l'abattre pour ton bien? Le réduire à n'être plus qu'un serviteur, qu'il roule dans la honte et qu'il prospère sous tes draps? Qu'il grouille dans la poussière comme une vieille femme, comme une maladie mortelle, comme la menace de crever. Délivre-moi de ta guerre. J'ai dit de travers très vite les paroles. Toutes mes dents tombaient. Je perdais pied. Ma figure débordait. J'ai dit les paroles à voix haute. Elles sont restées en suspens. Elles ont gelé sous ton œil, complètement vidé entre nos deux fronts. Elles se sont étirées sur toute la longueur de la pièce, elles ont fait comme un long fil noir entre nos dents, et où que je me déplaçais dans la ville, mon corps était tiré en arrière par ce jus noir qui grandissait entre nos mâchoires, me reliant à cette pièce où je me voyais tous les jours en suspens devant mes dents, en suspens dans ton oreille ouverte, en suspens devant tes yeux saignants, dans cette chambre étroite et morne où j'avais sombré dans ta bouche avant de sombrer au sol, où le froid m'avait conservé. Mon corps était tombé et bientôt je m'y étais multiplié. Des millions de corps étaient tombés, un asile de loques qui sous ton pas lourd produisait un craquement mortel. J'avais fini par disparaître dans le sol, je n'étais plus qu'un mot maigri qui rasait les plaintes, et la tête sans arrêt ne se reconnaissait plus. La tête comme un clou frémissant sur ta poitrine guettait l'air entre tes gencives.
l'air vaincu fuyant sur tous les bords de ta bouche, l'air pendu qui ne remontait plus, la seconde qui se décomposait, la seconde qui ne cessait de se déplacer dans le silence, la seconde qui éclatait dans ma poitrine, l'air sur place, l'air sans place, la place du mort, l'air sous une pierre dans un trou, le pourrissement du bel air paisible. La tête fixait l'œil trouble de ta tête malade, la tête était mal attachée, elle flottait décollée, avec ses larges yeux, horizontalement au-dessus de ton regard mort. Il caressait ta tête malade, il la mettait dans une boîte, il l'enterrait. La tête était traversée par tes mains noires, elle éclatait, elle ruisselait, la tête retombait, roulait à toute vitesse, la tête pleine d'eau étendue contre terre, débordait et giclait sans ouvrir les yeux. On remontait ta tête sur le corps, on secouait la tête était bien fermée, il m'engueulait, il frappait dans ma tête. La tête tombait par terre, elle roulait, elle se mettait à ramper. C'était une nuit de décembre, je finissais par m'essuyer le visage, je sortais de toi, je ne sais pas où j'étais, je n'ai jamais bien su, je n'ai jamais été là, ça ne m'intéressait pas. Chien. Chien dans la tête, chien. Chien dehors, chien. Dans la bouche dévore chair, chien. Dans la tête tourne et hurle, chien. Dans la tête ne repose pas la tête, chien. Tourne et chien fouille et chien garde. Chien dans la tête bouffe. Plus de silence. Chien hurle, chien grogne, chien menace, rogne. La tête dans les gueules. Presse la tête, lâche la tête, presse la tête, ne relâche pas la tête. Gueule. Chien respire. Toute respiration, respiration de chien. Chien cherche l'attaque et offre la côte au flanc qui s'affaisse. Du flanc qui s'affaisse, chien sort. Chien et chien. Chien garde chien. Chien de chien tourne et guette. Tête. Cherche silence, mais chiens en vain. Dans la tête. Chien ne sort pas de tête. Rien d'autre que chien et chien. Dans la tête, plus que gueule ouverte et affamée. Que chien. Tout de tête est fourni au chien, et chien exige que tête fournisse. Tout de tête doit accroître chien et chien. Chien demeure. Chien mange tête, mange mots fournis par tête. Les mots dans leur ventre. Ventre de chien insatiable. Meute. Chien garde. Chien mange. Chien suspend la faim. Chien garde chien et tête gardée par chien et chien. N'a plus faim. Chien de chien ont faim et mange ce que chien n'a pas voulu. Chien dort pendant que chien mange ce que chien n'a pas voulu. Chien mange les mots que chien n'a pas voulu. Tête donne aux mots aux chiens. Tête expire des mots pour ventre velu et noir des chiens. Aucun ventre repu, aucune gueule repue. La faim ne s'arrête jamais. La tête ne s'arrête jamais. La tête ne dort plus pour engraisser chien. Mots gras. Tête a peur de chien. Tête ne dort plus parce qu'elle a peur de chien. Parce qu'elle a peur de chien, elle nourrit chien et chien. Tête ne dort plus et enregistre des mots à chair. Faire pâter. Tête travaille parce qu'elle craint famine et dévoration par chien. Quand mot pauvre, tête prend cadavre de mots et mélange les mots aux mots. Soupe améliorée, pâté rallongé. Quand plus de mots, tête ramasse merde de chien et chien, et mange merde de chien et chien, et exècre mots pour ventre de chien et chien. Quand chien ne dort pas, quand chien ne mange pas, chien ordonne à tête. Chien ne dort pas seulement, chien ne mange pas seulement, chien ordonne aussi. Chien et chien commandent à la tête. Si tête ne répond pas, chien et chien cognent tête, se jettent sur tête, mordent tête, jusqu'à ce que tête obéisse, que tête se courbe, que tête penche pour meute. Chien ordonne à tête des mots en conséquence de sa puissance sur tête et de sa puissance tout court. Des mots puissants, propres à détruire tout mot qui s'oppose au mot qui s'oppose à sa puissance. Chien doit se tenir seul. Chien de chien s'assure de sa seule tenue.
Chien n'ordonne pas seulement à tête que tête soumette les mots au ventre velu, chien demande à s'excéder par la tête. Que tête se mette nue, que tête se baisse et se mette à quatre pattes, que tête serve aussi à ce qu'il y a de sexe en chien, et que chien réponde au sexe du chien qui sort. Sexe de chien cherche à excéder plus que chien. Tête sert aussi de lieu pour sexe excédant chien. Chien pénètre la tête. Chien encule aussi bien qu'il enconne. Chien ignore la différence entre sodomie, fellation et enconnement. Chien l'ignore. Ce que chien fait est fait pour sexe chien. Chien sort du sexe seulement. S'accouple avec chien en lui quand tête nue à quatre pattes. Tête prend ce qu'elle reçoit. Tête sent les orifices bouchés, les orifices ouverts. Tête sent que les orifices n'ont pas la même matière. Tête découvre tête en tremblant. Tête est trouée de toutes parts. Tête utilise les trouées par lesquelles faire circuler les mots. Tête sent les couilles de chien se cogner sur elle. Tête retient ce qu'elle sent du va-et-vient des couilles de chien sur sa partie. Tête sait qu'ici, elle trouvera mot à chien et chien. Quand chien se retire, sexe suit. Chien veut dormir. Chien de chien exige de tête qu'elle ordonne à tout sexe de chien. Tête obéit et travaille. Tête incorpore non seulement merde de chien, poil de chien, mais aussi ce qu'il y a de couillu en chien. Tête mâche et fournit. Chien demande obédience à tête. Chien et chien veulent plus. Chien soumettent plus. Chien provoque chien. Chien manque au chien en lui. Chien en se limitant n'est plus chien. Chien ne veulent plus de chien se tenant avant la limite. Chien veulent chien sans limite. Chien veulent que chien détruise chien en lui qui manque au chien. Chien rebiffe, babine et digère les mots puissants. Chien ordonne la destruction du chien si chien n'obéit pas. Chien obéit à chien. Tête reçoit mot du dehors et chien hurle, et chien grogne, et chien juge impropre à la nourriture. Impropre tout ce qui n'est pas mot de tête. Impropre tout ce qui n'est pas fait par tête. Impropre tout ce qui n'est pas donné par tête, mangé par tête, mangeant merde de chien et chien, impropre. Impropre le verbe du dehors, impropre. Impropre ce qui viendrait renommer chien et chien, impropre. Impropre toute suite de mots à prendre en plusieurs bouchées, impropre. Impropre tout sens non aligné à chien, impropre. Impropre ce qui vient détourner ce que font chien et chien, impropre. Impropre à nourrir ventre velu et noir sous peine de faire disparaître ventre velu et noir par excès ou soustraction. Chien doit tenir seul. Impropre tout ce qui menace sa puissance. Impropre la métaphore. Impropre la comparaison qui relie chien et chien à autre que chien et chien, et fait que chien et chien se tiennent avec autre que chien et chien, et fait que chien et chien sortent de la tête, impropre. Impropre toute suite de mots excluant chien, impropre. Impropre ce qui dédouble chien de chien et trompe chien. Mot à faux chien, impropre. Impropre ce qui fait tort à la loi des chiens, impropre. Chien et chien ne peuvent comparaître. Toute comparution détruit le cercle de chien, impropre tout ceci. Est impropre, et tête ne peut y déroger. Est propre tout ce qui est fait par chien et chien. Propre le mot mêlé de tête mêlé au poil de chien fait par chien propre. Propre le verbe de tête issu de salive et de merde de chien et chien propre. Propre fornication de mots entre mots de chien et chien, car impropre tout mot venu d'ailleurs. Propre est le sens dans lequel le chien font tourner les mots. Impropre tout ce qui invagine le sens. Propre est l'unicité du mot adhérent à chien et chien. Propre est l'alignement de mots figurant chien de chien. Propre ce qui n'inverse pas le rapport chien et chien. Propre ce qui ne renverse pas la puissance de chien. Tête se soumettra à ce qui est propre. Chien de chien se soumettront à ce qui est propre. Tout chien dérogeant à ce qui est tenu pour propre, pour l'impropre, sera tenu pour impropre et sortira du cercle de chien de chien. Il sera tenu de se tenir à l'intérieur du cercle de chien pendant 6 jours. Tête est à l'intérieur du cercle. Tête est inféodée au cercle. Chien impropre est inféodé au cercle et perd sa puissance sur tête. Chien impropre équivaut à tête soumise.
Après le 6e jour, chien impropre regagne ce qui est propre en lui et se rallie au cercle. Tout chien consommant par concupiscence mot autre que mot chien de chien, fait et donné et transmis par tête, expirera un jeûne de 6 jours. Au 7e jour, chien pourra remanger ce qui est tenu pour propre sans corrompre les mots de chien et chien. Et corrompu tout chien, métaphore. Et corrompu tout chien servant les plaisirs de tête. Et corrompu tout chien se refusant à la ligne claire maintenant la forme du cercle. Tout chien corrompu sera dévoré par chien et chien. Tête ne prendra pas cadavre de chien dévoré pour rallonger la soupe des mots propres à servir de nourriture à chien et chien. Tête n'y touchera pas. Cadavre de félon proscrit à la remâche. Si tête touche, tête subira la puissance de chien. Chien scelle ce qui est en propre et propre en excédant chien en lui. Le cercle de chien tourne pendant que sexe de chien domine chien. Chien de chien n'ont plus de nourriture car tête est soustraite au service par sexe de chien. Les ventres noirs et velus déclarent la faim. Cercle de chien se divise. Chien retiré de tête ne parvient pas à réordonner le cercle. Tête trouve cercle de chien et cercle de contre-chien. Tête est sans lieu. Tête donne ce qu'elle peut. Rien de ce que donne tête n'est pris. Chien et contre-chien s'affrontent. Contre-chien dévore chien et chien de contre-chien réordonne le cercle. Contre-chien et ancien cercle de chien se couchent devant chien nouveau. Tête reprend le service. Chien nouveau appelle mot nouveau pour puissance nouvelle. Chien remâche l'ancienne prescription. Chien garantit la reddition de la prescription ancienne. Chien ordonne la rémission de la métaphore. Chien est absolument chien. Chien se tient au-delà du cercle. Chien a définitivement pour lieu le lieu chien. Le lieu chien ne se mêle plus à cercle de chien. Chiens n'ont tenu devant le lieu chien, séparés. Chiens devront garantir la séparation de chien et chien. Chiens prendront mot de tête et ordonneront mot à la séparation. Chien lie le tout autre à lui et le tout autre se lie à lui. Chien puissant et puissance de chien partout. La puissance de chien excelle et succombe. Plus que puissance. Chien de chien dans la puissance unie à chien. Tant de divisions réitérées. Cercle de contre-chiens se multiplient. Chaque chien ordonne sa puissance à sa puissance. Toute puissance est désormais celle de tout chien. Tout chien menace la puissance de chien. Chien disparaît dans la puissance. Fin du cercle. Chien dehors, quitte le pied. Chien dehors, maître hurle. Chien cogné. Dehors, maître a peur que chien parte. Maître a peur d'être chien de chien. Dehors, maître fuit. Chien fuit maître. Se poste à tête. Chien du dehors demande ouverture de tête. Chien de chien se refonde. Chien du dehors assure de son allégeance à chien du dedans. Tête ne sait si elle doit ouvrir tête à chien du dehors. Chien du dehors promet allégeance à cercle du dedans. Chien refuse à chien du dehors. Chien du dehors corrompu par dehors et par vie de chien auprès de maître non chien. Chien se méfie. Chien du dehors a fait défaut au règne du maître non chien. Fera défaut à tout règne. Chien du dehors et chien défaut. Chien du dehors refusé. Chien du dehors périt sous les coups du maître non chien. Plus de chien du dehors. Le cercle ne tient pas sans dehors. Fin du cercle. Chien et chien dans la tête. Que chien. Hurle et grogne, renifle et mange. Suite de mots qui s'enfilent de tête à chien. Suite de mots pour chien. Que mots, que chien, que tête à faire. Que tête à faire passer mot pour chien dans trouée de tête et que tête à faire passer mot de chien dans tête et de tête à chien. Tête est le milieu de chien, au centre et autour. Tête et dedans chien et chien dans tête circulent autour et dedans. Première suite de mots et dedans du dedans et dehors du dedans. Première suite tourne dans tête. Première suite faite, digérée, reprise, déféquée, reprise. Tête cherche une suite à suite. Tête prend chien. Tête demande à chien de s'excéder. Chien obéit. Chien trouve tête comme tête le veut. Dehors de dehors touche dedans. Maintenant ouvert. Dehors. Chien dehors. Chien encercle tête et chien dans tête. Chien dehors hurle, grogne, attaque. Première attaque de chien du dehors.
Cercle de chiens et chiens ne se refondent pas. Chiens et chiens laissent chiens du dehors envahir. Hors-chiens prennent la tête. Hors-chiens circulent en chiens. Chien et contre-chien vaincus. En-chien vaincu offre à hors-chien suite de mots. Hors-chien défèque dans tête nouveaux mots. Hors-chien ne demande pas à tête le service poursuite. Hors-chien se déploie dans tête. Hors-chien établissent règne hors-chien. Tête est sans milieu. Tête est dedans du dehors de hors-chien et en-chien. Hors-chien divise. Hors-chien encercle en-chien et hors-cercle tête. Premier cercle tourne dans un sens. Deuxième cercle tourne dans l'autre. Temps immobile pour tête. Temps sans suite autre que celle de hors-chien. Hors-chien dresse tête. Tête dressée servira hors-chien. Hors-chien ruine la suite pour en-chien. Hors-chien recompose, incorpore, recrache. Organe de hors-chien refond tête et mots. Puissance. Puissance de hors-chien. Talindé à Verloc, à Coustarimen, Orche-Portinard, Ars, ah ben des pinces sans terre, Pouchtar d'aimer, quel floc, à l'instéror de la fiande, si, d'Arstor, des stocks, coussi, d'un benvel dans les festières là-bas, à quoi se faire, mouriner le chut. Comment tu commences, là? Hein, sur des eaux fluviales, à coince des terres, à pas gaper? Tu pas t'asser rien de ce qu'ils disent des fois. Rien. À pas comprendre ce qui va de l'autre être. Pas moins traite que toi, à l'intérieur, quel sens tout est postoufflé? Comme dites, so fuck! Comment tu le sens dans des toits? Bouger des l'os de la tête et de l'os de sexe aussi. Pas moins rite d'HP qu'en des labres. À viendre des tours d'Anvers, à quoi dis-je? À quoi dis-je des mots patreuses? À ceux qui pensent d'avoir ben me d'acter à ces tours d'histoire dans la taverne des Warifougus. Si, comme je t'en l'enfant des fois, à moindre idée. L'or assouvi la meute des gars qu'on surinait le Pasolini là-bas sous la spiaggia. Oh! Tel sortira pas contraint des langages OR. Totalement OR en toi. Ne savons pas. Non, ni toi. Ne savons pas des sorts qu'on ouait attendu jamais. Ni darder. Ni darder si long la tête au cul qu'est la bête en vela. Oh! À son pec securitos, au sem dirotlanis del corps, Théos naver calastingal, la flector angel. Si, esmer del corporabil, non cotere mon site, le caster polin, janouf des tirs, lo fascalindre et Masper dit-on des nombres n'aimer ou fut-il la soif des ans. Des fois, son piaf qui est dans la terre, l'usage des millimélos courtés d'alindre, Teus ber in comique sarponindre, ma vie s'attrape et l'ange comme des mérés à Finestras à Limbourg. Sale, dol, terril, resto écho, au porcasse, tel effraie la nuance d'un tiers respire, des fois. Ô tiens, dul bacal bergineux, sans écrou écroué vulpare, item ouest, rate les vins polars du tard, abseco sans l'ost, poter noster à roue des rates, explique
nicandreux, pareil la macronite et la trompitude, comme dos roubinettes qui dansent. Jamais. Ni par Jole, sui corpi fumanti, marinetti, nere vidia naturalisma sul mar del corpo d'amore. D'emblée des lunes et oins m'a radicaliné. Plus qu'à l'ostre des milastrol amphitéré, l'appel au possingo novellas. Intègre à quoi l'agir, mos nucer libere muffante. À l'essence, et vesperadi, accueil de milliflos sous profumens de les donne. Alancos el roi las terminé, l'olicate ranin ramier, d'escor mutique, en pietra lotique, la vraie qu'on lit d'amor fati dei Provençaux. Nella ricerca della forma che preesistava al tutto ma camera d'autore, portante assente, furme strie d'or viberne, foras proge, tuere sonere, e corales della mia gioia, petrolo scule, mater omer sua machifulic, sua instance, partir del cuerpo, sans mériter del cœur, ni frontière assimile, el materia diverse, sa langue, aux pieds motellas, tant d'hiver, la mescale enchantée. N'est-ce pas? N'est-ce pas ce qu'on a cru a pas cru? À la place, il y a du foutraque qu'a fait Flores. Et alors? On a des suites en reste. On a nos voix qui tranchent la solidité des conduites, nos voix qui font ligne de fuite et retorses, des coudées franches dans l'axe des poulies, à malaxer de la syntaxe encore, pareil dans nos voix, dans le bouillon des nouvelles paroles qu'on entend, des lettres qui se balancent entre les lettres, pareil des signes qui font singe à des mots troués, des idées. Des idées encore qui n'auraient cours que dans les marges. Si. Future découverte des chantiers du soleil, on dira qu'on ne saura pas. Hein? Des altercations du dire, du voir et de l'espire. Les Assyries du silence qui tournent à plein aujourd'hui. Ici, un grand cri qui se tait. N'est-ce pas? Alors gerbez pas de vos yourtes. Hein? On touche au but. C'est là, c'est venu. Allez, on y va. On atteint les premières revendications de l'être. La transe, qui se porte comme un charme à la boutonnière. Pareil, on avance prudemment dans le cycle stellaire, systole, diastole, en danseuse dans la montée du galibier. Étoile des neiges, mon cœur amoureux s'est pris au piège. Soudain enfourner sa galette dans l'œil du trou noir. Une souris verte, je la montre à ces messieurs me disent, passez par les ouïes, les cordes, les supports du non-dit, les tuteurs du non-vivant, l'impartialité de la matière, l'entre-deux savoir des rites, le pastiche des croyances, en vérité, je vous le dis, le franchissement des dominations, expérimenter l'unique, faire pousser du sujet sans objet, des riens à la suite les uns des autres pour tresser le vide. Voilà, effacer ses empreintes et revenir sans preuve qu'on a un jour subi le printemps en confinance des fois. Hein? Berner les articules, qu'à mettre en fonce D tout le perpétuel encore non assigné, la résolvance des tracas scrofuleux d'un passé trépassé, l'avenir d'un bel été natif encore dans les corps et âmes. Tu vois, les souvenirs, ben ça commence par l'oubli.
le mineur. Oh, dès lors qu'à Bergame on suit des suaires sans sermon, des aînés qui se frottent l'historique dans le noir, tot seul, hein? Comme c'est quand on revient du jacuzzi sans les bulles, c'est pareil. Ça fruste, on grette le bon temps qu'on était tout détendu du tendon. Tout détendu du tendon, sous la couette, la ouate à 5 heures. Ah ben Dieu, il y a le printemps qui prend son temps cette fois, dis-moi. Hein? Le sens aîné qui porterait l'avenir comme un pull à trous dans l'hiver. Si on n'a pas péri cette fois, c'est qu'on en sortira plus fort, qui dit Philosophe. Hein, tu crois? À plus fort en gueule, ça c'est sûr. Hein? Ouais, je les entends déjà jacter. Hein? Ceux qui ont évité le mal, et qui ne sont pas guéris de la haine pour autant. À peine sortis de la yourte, ils vont médire sur ceux qui étaient planqués à l'arrière, dans leur campement secondaire. Accomplisser des mieux qu'eux, se raréfier devant les sans-aise. Des fois, mais qu'est-ce qui gît dans l'être qui tourne à vide? Hein? Qu'est-ce que c'est? Quelle vie s'évite dans des latences? Quelle voix aussi? Quelle réponse à la soif de l'autre en soi? Quel instinct qui veille sous la cendre à Beyrouth aussi? De quelle sorte qui nous sorte de là, putain? Sentez-vous? Sentez-vous la sainteté des voies respiratoires? Ce regard dans l'enfant qui doute? Une fuite en sens inverse? Aucun rapport des guides au retour, main courante, rien, nicht wahr. Pas de traîne à suivre, ni de cailloux, petit pousset, mon cul, hibou, chouchou, chou blanc. Ah. Responditez-moi, les gens. Responditez-moi. Aucune fois j'ai dit qu'on va survenir meilleur. Mais la place est libre. Il posto è libero! Ta-ta-ta. Point de silence. Au point de silence. Qui n'a point de silence, comme en silence. Entendu? Évidemment vide. Évidemment vide, vidé de son, le silence. Le silence est vidé de son son, dans le silence, le son cherche un lieu. À combien de lieues de là? Le silence s'est-il égaré? Où est-il? Mal garé? Où a-t-il mal tourné? Où a-t-il sombré dans le son? À quel point le silence est-il criblé? Ou, si vous voulez, selon vous, à quel soin le son s'est-il voué? Ou, si vous voulez,
quel point est-il dévoué? Ou au son, ouais, ou, si vous voulez, à quel joint est-il fixé? Dans ce coin-là, point de silence attendu. Rien. Rien. Car le son a ses pas. Le son a des pieds. Le son a des papiers. Le son peut passer la frontière. Alors, le son maintenant peut-il faire un pas vers le silence? Le silence est-il à l'extérieur ou à l'extrémité du son, du son, du son, du son? Doit-on sortir du son pour entrer dans le silence? Proposition, bras levé. Sans le silence propre au son, au son, au son, son. Déprimant celui-là, hein? Bon, allez. C'était dire L'Homère citant: avec Émile Bonport, la curatelle a vaincu l'os deltan, la rongère, et s'est remis la flore à l'oreille et la gouaille à la choux. Et scintille si fort du masculin qu'on le savait venir du bas d'Olonne, celui-là. Oh oui. Et souillé qu'édicte-t-elle réciter. Cette fatinade déchampée à l'agir des mois, honteux des quoi. Même en divers de la mât creuse au franchet latin, pour bien questionner la matière de soi. Si, jouida, hein, à tempérer du corps non point sous l'âge du devenir l'ostre en soi. M'a surviendu la semblance avisée, d'aquointe charnel tout ouverte à l'estéreur des fuites, des soucis d'avenir, bardé d'insoupiance dans la mocheté des hommes et des femelles aussi. Comme tel égard à lui conférer des fois sa main des visus potentiellement. Les dus perçus l'impénétrable du voir, et j'ai cru quelquefois ce que Zob a cru voir. Vox étanche à quoi ces paroles étranges, car du péril, en ça demeure l'ennui d'écrire. D'étarquer le mol du sens, de gouvernailler dans la passe du réel équivoque, équivoque à ses occupations de vocal évocatoire, évocaboire, évocacroire. Quel dire comme ça, dis-moi, veux-je exciter? La sainteté des phrases par ces mots qui sont ardicules de vivance toute, qui bougent dans l'étui à faire saillir hors le contextuel un sens, s'en foutre partout, partout, dans l'éduit, l'induit, la porosité des vies, jusqu'à noyer l'autrui, la bascule opéritoine, s'immiscer par semences intercostales et viscères, au lieu qui dit du contentement des chairs et tendres, qu'on dit confit de plaisance d'un autre vertébré. Sommaire est feinte qu'il fallut la maraude au déni d'acter. Oncle des portaitures d'ancêtres énumérés sur le cénotaphe de la place d'Angers, là-bas, scellé dans l'absoudre des guerres. Écoute le timbre des voix d'aïeul. L'âme des péchous qu'élabore la plainte à l'entrée-sortie, à la corne de la chaume.
Est-on à l'aise dans les simagrées pour en tirer une ode peu chère, danser dans ses mains pour cacher la honte de se faire voir ému? Aucun des ceux qui pensent la terre sauront que la mer est immense. Non. Quel bruit des noms inentendus! Par tel ouvrage de glaise, Paèse n'étant soudre la joindre, Esgourde de bieuté du verbe, le sac à l'ange sale qui bat de l'aile, le sectension, les toucandrés, le mérito-veuvage, l'antismène du corps assoupi qui advint, le paix sanglé, la morite-occlusée, le peintre ascorbite, l'acné buccal, le prurité-lossant, la veste au trou d'antan, qu'on entend bien dans l'échappatoire novarinesque souvent. Hein? C'est le trophée des parties honteuses qui porte beau dans le langage. Si, tu vois, on sauce dans le lèche-frite des cuissons d'organes avant la bataille du sens. Ça urge! Ça urge! Qu'as-tu désespérandé des fois du vouloir être ce qu'il te pue? Ben, sors de la minorité de toi, gros! Intente à toute l'organisation des sollicitudes terrées d'avant Windows. Balance ton corps, va donc boire à l'enfer chez les autres. Hein? Prends l'humain par la main, et l'humaine, amène-la dans ton déchoir cuisine avec vue sur l'égouttoir du bief là-bas. Oh, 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 oh. Écoute, égoutte comme dit le villard, égoutte. Égoutte-la clairer ton destin qui semble suir de toi. Espérant-tu d'elle ton manque asseoir sur un seul pied? Qu'oses-tu causer de ça des fois? Hein? Tu t'évoques. Ah putain, ça oui, tu t'évoques. Hein? T'attends la vague. De plein pied dans le même rabot flotté, mais t'es gourd, mon gars. T'es gourd. T'es inondé dans l'immonde, et les voix du fiel te réfléchissent. Qu'est-ce qu'on est passé quand on y pense? Qu'est-ce qu'on est passé? Bah, allez. On lui dira que t'étais pas là. Des fois que la vie te demande.